Interesting Asia
Hi everyone. We've heard about lots of interesting and exciting places to visit in the world. But one of the most beautiful and culturally rich places in the world is right here in Asia. Actually, we don't have to go far at all when we want to go on holidays. In this lesson, we'll be focusing on the sights and wonders of Asia. สวัสดีค่ะทวีปเอเชียเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายอีกด้วยซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในทวีปเอเชียกันนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะตอนนี้ก็มาถึงช่วงคำศัพท์ของบทเรียนกันแล้วค่ะหากคนใดฟังไม่ทันก็สามารถคลิกที่ปุ่มลำโพงเพื่อฟังซ้ำได้นะคะ A cherry blossom. แปลว่าดอกซากุระ A hot spring. แปลว่าบ่อน้ำพุร้อน Dormant. แปลว่าที่สงบโดยคำนี้ใช้กับภูเขาไฟ A border. แปลว่าขอบริมหรือชาย A visibility. แปลว่าทัศนวิสัยหรือระยะที่มองเห็นได้ A satellite. แปลว่าดาวเทียม A hemisphere. แปลว่าซีกโลก Worship. แปลว่านับถือหรือบูชา Tend. แปลว่ามีแนวโน้มหรือโน้มเอียงไปทาง Leisurely. แปลว่าที่ตามสบายหรือที่ไม่รีบร้อน Restricted. แปลว่าที่จำกัดหรือที่คับแคบหลังจากที่ทุกคนได้เรียนรู้คำศัพท์ของคาบนี้แล้วต่อไปเรามาทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อทดสอบความเข้าใจกันค่ะโดยให้แต่ละคนจับคู่คำศัพท์และความหมายให้ถูกต้องค่ะ Match the words with the meanings ถึงเวลาฟังบทสนทนากันแล้วค่ะโดยในบทสนทนาแรกนี้เป็นตอนที่พีชและเอมี่พูดคุยเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นส่วนพวกเขาจะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวใดบ้างเราไปหาคำตอบจากบทสนทนากันเลยค่ะ Let's listen to the conversation. Hi, Peach. Did you just come back from Japan? Hi, Amy. Yes, I just did. It was a wonderful experience. It was worth it. My parents and I might go to Mount Fuji. Is it worth it? Yes, it's worth going to Japan to see Mount Fuji. The beautiful cherry blossom trees wouldn't disappoint you. Is it worth going to Japan just for the hot springs? That's all my mom wants to do. It's not worth it at all. You should go to Japan to see everything. The hot springs are just a part of it. I didn't think it was worth the time we spent in the hot springs. And you can't stay in the hot springs all day. I'll tell my parents that. Thanks, Peach. หลังจากฟังบทสนทนากันไป1 รอบแล้วเข้าใจและจับใจความกันได้หรือเปล่าคะถ้ายังไม่แน่ใจก็ไม่เป็นไรเราจะมาฟังอีกครั้งพร้อมๆกับอ่านประโยคสนทนากันไปด้วย
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ Hi, Peach. Did you just come back from Japan? Hi, Amy. Yes, I just did. It was a wonderful experience. It was worth it. My parents and I might go to Mount Fuji. Is it worth it? Yes, it's worth going to Japan to see Mount Fuji. The beautiful cherry blossom trees wouldn't disappoint you. Is it worth going to Japan just for the hot springs? That's all my mom wants to do. It's not worth it at all. You should go to Japan to see everything. The hot springs are just a part of it. I didn't think it was worth the time we spent in the hot springs. And you can't stay in the hot springs all day. I'll tell my parents that. Thanks, Peach. Now, let's listen to the second conversation between June and Amy. June is asking Amy which countries she's been to. Let's listen. Hi, Amy. Hi, June. What countries have you been to? I had been to many countries such as the United States, Nepal, Tibet, Thailand, and Japan. I've never been to Nepal and Tibet. How was it? It was worth the trip. Mount Everest was breathtaking. Tibet was really interesting too. But isn't the area around Mount Everest really cold? I hate the cold. If you dislike cold weather, it isn't worth going. But if you're the adventurous type, it's really worth trying to climb up Mount Everest. It really is a wonder of the world. บทสนทนาในวันนี้ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาฝึกการฟังด้วยกันอีกครั้ง โดยคราวนี้หากใครยังฟังไม่ค่อยเข้าใจก็สามารถอ่านบทพูดไปพร้อมๆกันได้ค่ะ Hi, Amy. Hi, June. What countries have you been to? I had been to many countries such as the United States, Nepal, Tibet, Thailand, and Japan. I've never been to Nepal and Tibet. How was it? It was worth the trip. Mount Everest was breathtaking. Tibet was really interesting too. But isn't the area around Mount Everest really cold? I hate the cold. If you dislike cold weather, it isn't worth going. But if you're the adventurous type, it's really worth trying to climb up Mount Everest. It really is a wonder of the world. Now, let's check our listening skills. How well did you understand the conversation? Do the following activity to find out. Choose the correct answer. Wrong answer. Bravo! Wrong answer. Well done. What countries have you been to? I had been to many countries such as the United States, Nepal, Tibet, Thailand, and Japan. I've never been to Nepal and Tibet. It was worth the trip. Mount Everest was breathtaking. Tibet was really interesting too.
What countries have you been to? I had been to many countries such as the United States, Nepal, Tibet, Thailand, and Japan. I've never been to Nepal and Tibet. It was worth the trip. Mount Everest was breathtaking. Tibet was really interesting too. Excellent! But isn't the area around Mount Everest really cold? I hate the cold. If you dislike cold weather, it isn't worth going. But if you're the adventurous type, it's really worth trying to climb up Mount Everest. It really is a wonder of the world. Wrong answer. No, that's not right. Sorry. Try. Bravo!คาบเรียนของเราดำเนินมาถึงช่วง Learning Time แล้วนะคะ ตอนนี้พี่เอทนากำลังรอมอบสาระดีๆให้ทุกคนอยู่ เรารีบไปพบกับพี่เอทนากันเลยดีกว่าค่ะ เวลาที่เราได้ไปในสถานที่แปลกใหม่หรือได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำเราก็ย่อมอยากเล่าความรู้สึกเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นๆให้คนอื่นฟังใช่ไหมคะ ดังนั้นพี่ก็จะมาพูดถึงคำหรือกลุ่มคำที่ใช้บอกความรู้สึกซึ่งจะตามด้วย verb ที่ตาม ing ค่ะ เริ่มจากคำแรกคือ it's worth ซึ่งแปลว่าคุ้มค่าที่ได้ทำหรือคุ้มค่าที่จะทำค่ะ โดยมีรูปแบบประโยคดังนี้ it's worth ตามด้วย verb เติม ing หรือที่เรียกว่า gerund ยกตัวอย่างเช่น What was the film like? Was it worth seeing?หมายถึงภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างไรมันคุ้มที่จะไปดูไหมมาดูกันต่อที่คำว่า spend นะคะเราจะใช้ spend คู่กับคำว่า time หรือช่วงระยะเวลาเมื่อต้องการสื่อความหมายว่าใช้เวลาไปกับการทำอะไรบางสิ่งโดยมีรูปแบบประโยคคือ spend ตามด้วย time และ verb ตาม ing ค่ะยกตัวอย่างเช่น He spent hours trying to repair the clock หมายถึงเขาใช้เวลาตั้งหลายชั่วโมงไปกับการซ่อมนาฬิกาแต่ถ้าน้องๆต้องการจะบอกว่าฉันเสียเวลาไปกับการทำอะไรบางสิ่งเราก็สามารถใช้คำว่า waste คู่กับคำว่า time หรือช่วงระยะเวลาเวลาใช้เราจะใช้คู่กับ verb ตาม ing ค่ะซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้ waste กับเหตุการณ์ในแง่ลบยกตัวอย่างเช่นI think you waste too much time watching TV หมายถึงฉันว่าเธอเสียเวลาไปกับการดูโทรทัศน์มากเกินไปแล้วนะถ้าน้องๆกำลังยุ่งกับการทำสิ่งหนึ่งก็สามารถใช้คำว่า be busy ได้ค่ะโดยตามด้วย verb ตาม ing ค่ะยกตัวอย่างเช่น She said she couldn't see me because she was too busy doing other thingsหมายถึงเธอบอกว่าเธอไม่สามารถมาพบฉันได้เพราะเธอกำลังยุ่งกับการทำอย่างอื่นสุดท้ายหากเราต้องการจะสื่อความหมายว่ามีปัญหาหรือมีความยุ่งยากลำบากใจในการทำบางสิ่งน้องๆสามารถเลือกใช้คำว่า have trouble have difficulty หรือ have problem และเช่นเดียวกับคำอื่นที่กล่าวมาแล้วคือเราจะใช้ verb เติม ing ค่ะตัวอย่างเช่น Did you have any trouble getting a visa หมายถึง
คุณมีปัญหาในการขอวีซ่าหรือเปล่าสำหรับประโยคนี้ถ้านั้นจะเปลี่ยน trouble เป็น difficulty หรือ problem ก็ได้นะคะเพราะทั้ง3คำนี้สามารถนำมาใช้แทนกันได้ค่ะ It's reading time. Please read the passage about two different mountains. The passage compares Mount Fuji in Japan and Mount Everest in Nepal. Both are famous mountains, and thousands of people attempt to climb them every year. Let's read what's so special about them. สำหรับใครที่ต้องการฟังเสียงก็สามารถคลิกที่ปุ่มลำโพงได้ค่ะ Two different mountains. Mount Fuji, or sometimes called Fujisan, is Japan's highest mountain. Its height is 3,776 meters. It is not surprising that the nearly perfectly shaped volcano has been worshipped as a sacred mountain and experienced big popularity among artists and common people. People often climb this mountain during July and August. Mount Fuji is a dormant volcano, meaning it has not erupted in a while. The last eruption was in 1708. Mount Everest is the tallest mountain in the world. It is part of the Himalayan mountains. They were formed in the last few million years. The highest mountain on the planet, Mount Everest, is growing 2 inches taller each year. Satellite technology says the mountain is currently 29,107 feet tall. Mount Everest sits on the border between Nepal and Tibet.
people from the Western Hemisphere weren't allowed to climb Mount Everest until the early 1920s. The first known climbers that made it to the top were a New Zealander named Edmund Hillary and a Nepalese named Tenzing Norgay. They climbed the mountain in 1953. Since then, Everest has been climbed by 400 people. Access is restricted by the Nepalese to prevent too much damage to the environment. The weather on Mount Everest can get down to 97 degrees below freezing. Talk about cold! .หลังจากอ่านบทอ่านกันจบแล้ว ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดเพื่อวัดความเข้าใจ โดยให้ทุกคนเลือกคำตอบที่ถูกต้อง Choose the correct answer. That's incorrect. Sorry, try again. That's right. No, that's not right. No, that's not right. Sorry, try again. Bravo! Bravo! No, that's not right. Great job! Sorry, try again. Great job! Sorry, try again. That's incorrect. Wrong answer. Bravo!
Wrong answer. Excellent. Wrong answer. Sorry. Try again. That's right. ถึงเวลาที่เรามาฝึกพูดจากบทสนทนากันค่ะ หากฟังไม่ทันหรือต้องการฟังซ้ำก็สามารถคลิกที่รูปลำโพงสำหรับคนใดที่ต้องการบันทึกเสียงของตนเองก็คลิกที่ปุ่มอัดเสียงเพื่อบันทึกเสียงอ่านได้ค่ะ Let's practice speaking.ก่อนจะจบคาบเรียนนี้เราจะมาทำแบบทดสอบเพื่อวัดความเข้าใจในบทเรียนกันก่อนดีกว่านะคะโดยให้ทุกคนเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ Choose the correct answer. Thieves broke into the house, but didn't take anything. Stealing. It had no trouble. There was nothing worth. It was busy. There was worth. Wrong answer. That's right. Thieves broke into the house, but didn't take anything. There was nothing worth stealing. Are you going to complain about what happened? No. Complaining. It's worth. It don't waste a lot of time. It has a problem. It's not worth. That's incorrect. That's incorrect. No, that's not right. Very good. Are you going to complain about what happened? No. It's not worth complaining. Every morning, I reading the newspaper.
spend about an hour, waste about an hour, am busy, was busy. Excellent! Every morning, I spend about an hour reading the newspaper. Do you want to keep these old clothes? No, Mom. Let's throw them away. They are keeping. Is not worth. Was not worth. Are not worth. Were not worth. That's incorrect. Wrong answer. You are so smart. Do you want to keep these old clothes? No, Mom. Let's throw them away. They are not worth keeping. I find it hard to remember people's names. Remembering people's names. Has problems. Waste a lot of time. Am too busy. Have a problem. No, that's not right. Wrong answer. Sorry, try again. That's right. I find it hard to remember people's names. I have a problem remembering people's names. Lucy managed to get a job, and she getting it. Has difficulty. Had no problem. Is worth. Was worth. Was worth. No, that's not right. Bravo! Lucy managed to get a job, and she had no problem getting it. What's Karen doing? She's going away tomorrow. So she's packing. Is worth. Has trouble. Isn't worth. Is busy. No, that's not right. Sorry, try again. That's incorrect. Excellent. What's Karen doing? She's going away tomorrow. So she is busy packing. There's a beautiful view from the hill. It is climbing to the top. Waste time. Is worth. Has a problem. Isn't worth. That's incorrect. Bravo! There's a beautiful view from the hill. It is worth climbing to the top. Time certainly flies when we're having fun.
That's all we have time for today. Hopefully, you now realize that Asia is just as interesting and beautiful, or even more so, than any other continent in the world. So you don't have to go far in your travels. See you again soon. Have a wonderful day. Bye. เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในทวีปเอเชียกันไปแล้วซึ่งทำให้ทุกคนได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวในทวีปนี้มากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วพบกันในบทเรียนต่อไปสวัสดีค่ะ